Петро Порошенко Украинаға қайтып, махкеме отырушыларында иштирак этмеге азырым деді. Махкемеде Порошенконы сыңырлама тедбірі сайланмасы үшін беклейділер. 5-ші президентні шымдесе халқы депутатыны девлет хайнлігі ве терроризм фаалиетіне ел беруде қабатлайлар. Сөз женкнің 1-ші йылларында Донбассның ишғал етілген территорияларындан комырның сатын алынмасы аққында кете. Бір ай девамында Европа мемлекетлерінде сият еткен сон Порошенко алчақ бюджетлі учақнен Украинаға қайтты. Ама Сикорский адына Киев авалиманынан чықшында о егленді. Uzun вақыт девамында о паспорт контролінден кечіп оламады. Порошенко айтқанына көре оның паспортына санкедерсін тешкіріф үшін алдылар бе Украинаға ебермемеге тұрыштылар. Девлет таққат бюросында Порошенко оңа желіпнаме берілгені үшін егленді деп айталар. Халқы депутаты есе бұны башқа жаңлата. Вони більше 15 хвилин перевіряли мій звичайний загальнодержавний біометричний паспорт, розробляючи сценарій недопуска мене на територію України. Так сильно вони нас чекали, так сильно вони нас бояться, так сильно вони віддають незаконні вказівки силовикам для того, щоб тиснути на опозицію. Сабадан датан атмаздан евел авалиман янында бір қач бен инсан Порошенконы қаршыламақ үшін топлашты. Еллерінде Украина ве Европа бірлігі фырқасынан байрақларына тұтқан инсанлар сабық президентке қол тұтмақ үшін келді. Оны қол тұтқанлар эмин сөзде комыр давасы Порошенконы мұхалиф оларақ тақып етмек үшін себептір. Це повний фейк. Це політичне забарвлення, замовлення, це по-любому. Потому что это чувствуется во всем. Поэтому мы сподіваємось, що якщо буде розгляд, все це, якось прилично, нормально, но обвинити 5-го президента в зраді – це вже занадто. Враження такі, що для України є велика, добра перспектива. Порох з нами, значить Україна буде. І в мене, наприклад, як і в багатьох не порохоботів, немає вибору, як підтримувати цього політика. І якщо у мене ворог Путін, і якщо я вважаю, що Зеленський творить хаос в цій державі, я дуже пильно спостерігала за політиками, які можуть протидіяти. Не намалювалось у нас такої перспективи, і тому будемо підтримувати Петра Олексійовича, тому що у нього на зараз найвищі бійцівські якості. Загалом там багато плюсів, за які я готова вийти, постояти в будь-яку погоду і навіть повоювати. Це у нас побажання для Зеленського. Це у нас попередження, по-перше, а по-друге, побажання. Бо хочемо його кінець кінцем бачити за ґратами. Бо він стільки вже наробив по статті 111 Карного кодексу України, що мав би вже бути за ґратами. Бо сам обіцяв, якщо я порушу закон, я піду з посту. Порошенко мұхлислерге қол тұтып үшін минедарлық білдірі президент олғаны вақыт Украина үшін не япқанны қатырлатты. Хакимиетке мұражат еткенде күрешмеге азыр олғанны білдірді. Вони збиралися затримати нас в аеропорту. І злякалися вас. Бо ви сильні, ви молодці, ви знаєте і вмієте, як перемагати. Це перша, але дуже важлива перемога. Я вітаю вас з нею. І хочу наголосити, у нас попереду ще багато перемог. Я вітаю ваші лозунги, я не є їх автором, але це дуже круто. I'll be back. That's true. Авалимандан Порошенко фырқадашлары ве мұхлислерінен берабер сыңырланов тедбірі белгіленмесі үшін Киевнің Печерск район махкемесіне yol алды. Прокурорлар Украинаның 5-ші президентіні таққат өткерілгені вақытқа 1 миллиард гривна пей берілмесі аққы рәйет етілмесінен ең азындан 2 айға апске алмаға талап етті. Имайджи тарафы сыңырланов тедбірі белгіленмемесіні талап еті. Махкеме өз қарарыны Меслият Лашув одасындан қайтқан сон сеслендірмелі.
Комур давасынан фигурантлар арасында ОПЗЖ фракциясынан лидері ве Путиннің кудасы Виктор Медведчук ошымды эвапсынде булуна. Иш адама Сергей Кузяра да эвапсынде. Фигурантлардан да бірі Владимир Демчишин. О Порошенко президент олғаны вақыт энергетика ве комур санайы назиры еді. Демчишин халқара қыдыруға илан етілді. Оның активлері есе апыс етілді. Тақиқатның малыматына көрі 2014 сенесі декабрь айында Демчишин ишғал етілген Донбасс территориясында ерлешкен шirkеттен комур сатын алынмасы аңлашма имзаланмасына ярдым еткен. 2015 сенесі девамында комур теслиматы үшін ишғал етілген территорияға пешін парадан ғайры ең азындан 200 миллион гривна юланылған. Владислав Стужук, Ислам Пинка, Заман, АТР. Алмания Қырым платформасы чалышмасынан юнелешінден біріне башлық еті башлады. Бұны Украина тышышлері назиры Дмитро Кулеба ось Алман зенадашы Анна Лена Бербокнен кечірілген брифинг вақтында білдірді. Евелсі Украина Алманияға Қырым платформасы чалышмасынан 5 юнелешінден бірінен оғрашмаға теклиф етті. Алмания Қырым ишғалі танылмамасы меселесінен оғрашы жақтыр. Сьогодні я з радістю дізнався, що Німеччина готова стати співлідером у Кримській платформі на напрямі політики невизнання. Це підтвердження дійсно лідерського підходу німецької дипломатії, і я сподіваюся, що такою вона залишиться і в подальшому під керівництвом Анналіни Бербок, моєї колеги. Алмания тышышлері назиры Анна Лена Бербок қайдеткенне көре Русия Украинаға қаршы яңа тежавузи әрекетлеріні башлатса серт жаза чекежек. Наше послання, яке я також хочу підкреслити тут, у Києві, це солідарність. Європейська солідарність щодо суверенітету і територіальної цілісності України. Це для нас і для мене особисто не предмет для обговорення. Кожна нова агресія, як ми неодноразово підкреслювали, матиме високу ціну. Бұнен берабер алман дипломаты ичбір девлет башқа девлетнан йөнеліші белгіленмесі вен насыл бірліклерге кірмеге істегенне кедер етіп тесір етмемелі деді. Я сьогодні чітко сказала, ми не говоримо про Україну без України. Тому після мого вступу на посаду ми вже мали 2 телефонні розмови. У рамках НАТО ми тісно узгоджуємо наші дії з Україною. Тому тут був Жозеп Борель, тому тут сьогодні я. Бербек қайдеткенне көре Алмания ве Франкистан норман форматына яңадан ишлетмек үшін мүмкін олған ершені япажақ. Бұнен берабер назирлер Украинаға силя теслим етілмесіні музакер етті. Дмитро Кулеба айтқанына көре бұл диалог илеріде де девам етежектір. Ми знаємо, де, яку зброю ми можемо отримати. Ми чудово знаємо, як її використовувати. Для захисту, наголошую, виключно для захисту нашої території, нашої землі. І ми над цим щоденно працюємо і маємо дуже непогані результати. І наш діалог з Німеччиною з цього питання також продовжиться. Анна Лена Бербок Алмания Украинаны дестеклегені ве бұқранны тоқтатмақ үшін бұтын дипломатик имкенларны қолланacağını хатырлатты. Алмания үкіметінің силя теслим етілмесіне низбетен қарары деңішмейджек. Те, що я говорила 2 тижнями і кількома місяцями раніше, незмінно. Позиція уряду Німеччини щодо експорту зброї відома з огляду на історичну відповідальність. Наш вклад багатосторонній. Ми підтримуємо лікування українських військових у Німеччині. Ми допомогли встановити лазарет. Ми робимо все, щоб подолати цей конфлікт дипломатичним шляхом. Билд адлы Алман нешірінің малыматына көре Алманияның сабық канцлер Ангела Меркель Украинаға силя теслиматыны шақсен озы блок етейді. 2021 сенесінің башында Украина дестек ве теслимат бойынша НАТО агентлігі ярдымынен 2 силя система үшін пара беріп, оның теслим етілмесіні беклейді. Ама май сайында Алмания ве Филиминг темсілжелері оны блоклады. Беш мабус үшін умумен 90 yıllık hapis жазасы. Tamam o kadar muddetke Rus prokurori Rusiyanın Женеве Арби mahkemesinde terrorizmde qabatlанған. Екінші Ахмеджет группасының фигурантларыны
mahkum etmege talap etdi. Prokuror Evgeniy Kalpikov, jurnalist Remzi Bekirovga 18 yillik, Aqqo'rchalaychi Riza Izetovga 18,5 yillik, faollar Shaban Omerovga 18,5 yillik, Raim Ayvazovga 18 yil ve 3 aylık Farhod Bazarovga 16 yillik hapis jazosi belgilenmesini talap etdi. Rus prokurorlari mahbuslarning eposini qattiq rejimli koloniyaga tashlamaga ve azat etilgan so'ng 1 yildan 1,5 yilga qadar serbestliklarini sing'irlamaga chaqirdi. Hech bir mahbus o'z qabatini tanimayib, qabatlovlarini esassiz, dalillarni esa saxta deb adlandira. Advokatlar bu siyosiy da'vo olganida emindir. Bo'lib etib, rus quvvetchilari Qrim ishg'oliga rozi olmaganlarni ta'qib etdi. Они не падают духом, они для себя четко понимают, что данные сроки, данные предложения государственного обвинителя и в целом уголовное дело, они имеют ярко выраженный политический крен, что их преследуют не за террористическую деятельность, как утверждает государственное обвинение, а преследуют их по национальному и религиозному признаку. Подтверждением этому, собственно, является то, что доказательством вины в совершении преступлений террористического характера, а также доказательством вины в том, что наши доверители, в частности Шабан Ага, планировал насильственно захватить власть в Российской Федерации. Напомню, государство, которое имеет второе место по ядерному потенциалу в мире, после Соединенных Штатов. Вот, собственно, по мнению государственного обвинения, вот Шабан Ага, строитель из Симферополя, из микрорайона Каменка, планировал захватить власть вот в государстве, которое имеет такой ядерный потенциал. Безусловно, это абсурдно. Безусловно, эти обвинения не выдерживают никакой критики. Ростовта ерлешкен mahkeme oturuşuna mahbuslarının soy-soplары kırıp oldu. Ular mahkeme adaletli olacağına içte umut etmeydi. Ama prokurorlarının istegini kabul etmege pek zor edi deyler. Они не совершали никакого захвата, никаких правовых действий, никого не убили, никакого оружия не было. За такие сроки им дали баснословные, попросил прокурор, что волосы дыбом стали. Раим, конечно, улыбался, зная мой характер. Он сказал: мам, не уезжайте, останьтесь еще на 1 день. Я завтра, говорит, буду выступать. И наш адвокат-защитник будет выступать завтра. Будут прения еще продолжаться. И я постараюсь остаться, поддержать своего сына и других ребят. Это просто ужас какой-то. Просто даешь... Нет слов, возмущения. Мальчишкам ни за что. За какие-то слова совершенно ничего не значащие. Им назначили сроки от 18 до 16 лет. Возмущений нет предела. 2019 senesi martdan 27-sinde Qrimda Kutlevi polis taramалары vaqtında işgalciler 24 Qrim tatarını tuttu. Ular arasında Qrim Birdemligi hareketining jurnalisti ve faolleri de bar edi. Hepsini işgalciler Hizbut Tahrirga aloqasi bar deb terrorizmda ve Rusiyada hakimiyatni kuchdan zabt etmay intiluvida qabatlay. Diğer mahbuslarning da'volari da baqilmoqda. Yarın Rusiyaning Janubiy mahkemesinde mahbuslarning advokatlari so'zga chiqajaq ve mahbuslar so'nggi so'zlarini aytmalı. Qrim statusining bağlı mesele yarımada da işgal altında bulunğanı vaqt çözülmeli. Qrim tatarlar ise şimdiden yarımada Rusiya işgalinden azat etilgen son nasıl olacağını görmeli. Bunu meclis reisi Rifat Chubarov Türkiye'de bulunğanı vaqt Qrim Haber ajansına bergen intervyuda aytdı. Meclis reisi qayd etkenine ko'ra hakimiyet kerakli qonunlarni qabul etib, Qrim tatarlar o'z vatanında kelajagini belgilab olması için Qrim tatar milliy territorial muxtariyat qurilmasi kefaletlerini esas qonunga kirsetmeli. İşgalden so'ng Ukrainlar Qrim tatar faktori ve tamir xalqining aqlari qo'rchalanmasining muhimligini angladi. Şimdi ise Qrim tatar xalqining aqlari tiklenmesine Ukrainlarning cho'qlig'i qo'l tutadi Rifat Chubarov. Bizler için, bizler degeni vakit milletimiz için çok önemli Kırım, Rus işgalcilerinden azat etilgen sonra Kırım'ın bu bölge olarak geleceği nedir? Ve orada tamirli Kırım Tatar milletinin hakları nasıl yeniden tiklenecek ya da tanılacak? Bizim için bu çok önemli. Çünkü orada işgalde olan insanlara
ümit vermeye gerek. Ve bu ümit tek şahsilerge değil de toplum milletimize ve milletimizden Ukrayna devleti açık konuşması gerektir. İşte Kırım'ın geleceği bu muhtariyet. Bu muhtariyette Kırım Tatar halkı, Tamırlı halkı olarak kendisinin haklarını tiklemesi ve sonra korçalaması, devamlı korçalaması için Kırım Tatar milletinin geleceği böyle parlak olması için bilgili böyle juridik mekanizmler kabul edilişi gerek. İşte bu muhtariye dediğimiz vakit Kırım Tatar milletinin kendi toprağında kendi muhtariyetini kurulmasına hakkını tanılgan böyle bir kararlarını şimdi onun etrafında çalışıyoruz. Lugansk vilayetindeki Katerinovka kasabасы civarında Ukraina askeri yaralangan. Birleşken Kuvvetler operatsiyasının ştabında bildirgenlerine göre şimdi o ekimlerinin nezaretinde buluna. Onun alı turgundur. Malum olgаны kabi düşman çeşit granat atıcı tırtıbatlары ve atıcı silahnen ateş açқан. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Işgal etilgen Kırımda düşman harbiy texnikası yandı. Şaban-Oba koyu civarında Tavrida yolunda zırhlı texnika alevlendi. Korpusundan alev çıkıp etrafını tuman sardı. Yangının sebebi belli değil. İçtimai ağlarda video paylaşkan şahitlar tahmin etkenine göre bu fevkalade vakıya yol tıkanıklığının sebebi olabilecek. Geçken kun Ukrainada 5000'den ziyade insanda Covid belgilendi. 78 kişi hastalık ağırlaşması neticesinde vefat etken. Hastalarının çoğusu Kiyev şehri, Lvov, Kharkiv, Ivano-Frankivsk, Çernovtsi ve Ternopol vilayetlerinin sakinleri. Zakarpatya'da en çok Covid hastası 11 kişi vefat etken. İşgalciler Kırımda mikron ştamına uğragan birinci insanını kaydetkenini bildirdi. Geçken kunanda 269 Kırımlıda Covid belgilendi. 13 kişi hastalıkını yengip olamagan.